Эфирге сахасыр информационный берені көрегот бучаска. Олықтоқ бәйіні халайыны сөветін мұнияғар кекке бұхарылары ылыңылар. Сайынғы сырыла хулі түмігін көддірірді қайсылатын бұстап катанамғы ұтылынна. Кросс нации бүдін Росета күріқтігі болырын құрды қандадағаны бәттірәхін нәқтік асты. Леонидовский сафон на рытаганан бөлүнтүн икки чахны паром харсысты олтумүгер бир паром тумсун өттөм сагалаты. Рейс токтон транспорт аркылы ак районуга тахардылар. Паромнор пассажирдер эм сагалабетилер билген бу икки паром кытылга турар, быгылаанынан бербекке барар. Отын эмекен улуу көрсөппүт еврокоптер бир төлө түкөрдүүрлө түмүктенне үс күн устута ытылыбы тустагы эле туогда түмүгү бербете. Мутугунан полярная авиалиния ва компания пресслужба тегендерер. Саатакка салгын суудунатта балаган ен 10 күнүгер уснера бөлөгөттөн турунан хасыңыдер төнөн келиактаган күн бүгүнгө дери хох. Көрдүүрүлө тута сагаламыта улар ары күн жыл турууга кекке күчүмө айдери үөскө тахыртта. Жадайыны 2-нче сүрбөт түйөт сылга дери 2 бүк атчатарга буя титула элтүмөнгө парламентский стивола. Күн бүгүн саха сергер жадайы дойдор төкөдөрүтүн балтыра төгүл кохар арманы ха республика правительствата 2-нче сүрбөт түйөт сылга дери жадайыны 10 бүргандам татар соругу турар. Бойнеттен тесирин артига зонотун олоктоктуругар элбе хоголоктурга онна тиймет түгөмөт же кергеттерге социальный төлөбүрү адрестан тердери туссыллах мэрилери үрдетери турсаллар. Улу социально-экономическая сайдытыгар уна муниципальный үбі хатчыны бағырға түйгі республика қағынатыттан датацы ылар улуз бағылықтыра сөбілігі түйәрсектірі. Мұтығынан бүгін баратурар Элдарханыхынан олықтоғы бейіні халайыны сәбетін муниягар егетінерділер. Леген местетігер Саргалана Федорова өлелер. Саргалана өте күннен муниях кемігер үсі туақ бұхарынылар ылынылары. Оксана Дороба, муниях кыттылақтыра бастықы бапырығынан республика бюджетін оңорорго немалары көрдүлөр. Үп министри Россия бюджетигер келер сылтын кирехтех улар ялары итиндерде муниципальный расход көчүүнүр детерге үле ытылына күн бүгүн муниципальный райондар бюджеттерин качылыдын теңир немаңа холлубут ол курдук отпуска кемигер аянга бары проехан расхода он на материальной базе на бюргутю расхода туспа агыллар болар бу бутула бейтин санатын Усуяна Лугун Бахалага Георгий Федоров Витинерде. Билим мотивация бар болар надо тигер ити кайскати Айсин Сергеевич билим продак бедде мин ханек пар индики хагари бар болу то есть бирга муниципалитеттерге ити кайска үлүлүргө эффективный үлдетерге мына экономиялабыт бүтүн район электр калгаларын баарларга туханы болар болду. Салгы муниях кыттылактары кытаанах бөгүсүгү жагайы тула кепсеттилер. Күн бүгүн мусорный реформаны локко килдериге Бүлүү района, онна Мирный района чүгөй көрдүрүлактырден олок жагак кайыстыбатын министр эгитинерде баалыктар араас этийлери вопростору көтөктүлөр. Ол курдук бу бөгү жагайы төлөбүрө бир теңник оңо холлубат онна бу каспирдер ионга оператор бар болар эбите болар ден оно бу федеральный проект онтон калбарына бапыт ден өстөтөгүл баарын бердилер онна бир тең система олоктун уктах онна күн бүгүн бу баалыктар сүрүн соруктарам контейнердери туруру бапурогун баары болар ден эттилер. Оксана Саргалана хетнеринин мактана бын саната бын студияны кытта бу хасибаске бие корреспондент Саргалана Федорова таксаһырта. Жукускайга хоттугу төрү толуктоо хомуктарга 2 күннөк семинар сагаланна Норвегиядан келген жер специалисттер таба ититигер онна балыктаагынга бейлерин опуттарын элестетире. Кепсети сүрүнүн Арктикага урбаны сайынары тула барыга. Айылғаны тулалы рәйгенік қайда қарыстырға бейге сақа сіреттен үйерін еқпітін сүр. Норвегияға бұл саңа сол қаланан әрі. Бейге табағаттар бұд, балықсыттар бұд продукцияларын ара астазды өзіларға қамағатық батыралар. Бұл бизнеске бейге ұлыста бұлынны бұд. Сақа сірін күтті күйіскел өлігін түрі толықтағы мұқтар ұйқылақ ұлықтағы болаларын бағара бұд.
Котулустарга кыгыны аян солары лырдери тиер ағыс үстен тақсат оны асуэл ағурота хатолыру тердилдега. Ол күрдігісі отыйгар 106 нағыс тонна олоққа бұхачын антылақ продуктаны қарабылар чокурдаққа бұйгіл жібеттірі. Онтан 2 сырыға СПО ағыс сүрбе 6 қарабыл әжігені тариян терден баран бөлін жүкускай болы. Әжігенге онын ағыс тонна ағурота хайтеріне 5 тонна бұрдуқ етеріне Онтон датын лоққа бахачын адылақ продукта тиен тұрар. Первый баржа вот июль какая-то, он на второй материал какая-то позаяком население отлапит, он на бегун то на бурдук, он на сахар, крупалар, он на плодовышние консервы какая-то. Он то икис баржа вот пола будет 10 сентября какая-то, он на какая-то картошка, а что на хитхюс, капуста, то на хитхюс свекла, морковь, он блин не нятыла, но уже картошка вот ракалда, блин достаточно бега до зимника бурдук так вот. Хюзики тут на кудук, сахар ми бар, он это тут на кудук, крупа ми достаточно. Күнгел бит белетнен намнар лохтоқ продукция ахын үйөлүн қота тыласылар. Сайынгы түгер оғуруа тахын үйнер биттер үп хатчы келдерінен жарбанкағар генелер сұрықтор күхіңіға қағасты ақтарғасылар. Нюргияны Романова күхіңі жарбанкаға қарытты. Көміс күхін белеген жарбанкадығыр күн жыл туран берді. Атыр әттергер талбыт аз, отонна ақмаз, жие күллары балыр. Уочара тұғынуттан көрді қо жон күхінгігі қаханыр. Отонна тұғыттар кем қайдақ сатанырынан жон болғам тұтын тардалыр. Қолыбыр намнағы техникум оғыру тағыттан карбине матығар мастер-классығыттан үгіз жону түмпті. Арай бұйылғы жылғы ула қотон қананды үлмете денеделілер. Олды болыр үтіе сана акциятығар олық тақтар көкті ақты күтінділер. Бұл жоғын сасым сүйденті үлкеға келдім маны ағын бір сылағы бұпыстан бір құрысқа акция оңырақ жылыр. Сүрін тәрі әче Вера Калпашникова, Вера Василевна, акцияға сүрін сұлы сұрға тұғы. Бұйыл бігі 15 сасымытын толы бұд, онын үтіе жылыны 15 үтіе жылың ұрық тақпыд. Ол чешітінен бүгін бігі күрджағастар инвалидті жәлерігер сүрбе бесылларынан онына сағырбыта декаталарын көрсі, бұл бәлі қоңыра бұд, акция. Дәхі кейі күттісті? Бұл үшбегін бәртін оңыран ехебет, онына білген сүрбе үшкейі күтінна, онын бұл акция бұты бәр көқтәқті күттін әрәлілер. Бөребет, мақтана бұд. Отоннаты қоң айық толырыны бочық отуалы, оның күржағастар аны саз күйі күнін морсу тақта көрсі өтелерден үйірі саната кұсты. Ағам саз сақтарғы ден оғыру тағанын әмия балай дәкелді. Отон оғыру түніде бұйылғы сылғы орты көрдіріні берер, оның атығы барар сығаната да дөбен. Мен сылайым ұнна ярмарға жабын. Шой байы оғыру тас бәті афланар барда шапшеке хенанлақ болар. Оның бейер ағына салаттары еген арджика леша күрдуған осты оғытсылайы. Жарбанкаға бейінтен тақса қағайсты бақытынна. Күректі мүгінен саамай тірәхіне ақ нәхілегінен қатын ары аттанна. Бастың қағайсты ба аты Григорий Варовскай бөтің нәхілеге онына чағанай қағайсты бала қатын арыттан Николая Мосафылла. Оттан мантан күйін олықты оқтыр идеха жарбанкатын күйтелілер. Нюргияна Романова, Иннекетик Ирошапкин, Саха Телебдинете, Намулуға. Таламын ариен санабын саят тербин. Бүкірдіға аттамыд Саха Республикатын народны артыға опера рығыта Италина Дамова бұстапката түрәбі дөйді дұғар мәңе хаңаласыма етігір тұрда. Тәрәхін Италина Дамова үйін ардағы білігер ананар. Айталина Савишна Адамова тусолоғын кәпсир, ариер, амбастықы бұстапката ұлыстағы Крайу Еретер музейге үс салынан тұрды. Ол күрдік бастықы салыға ұлақан сыйынаға ойнабыт ролларын көстюмнері, арас конкурстарға күттібіт таңастары тұрдылар. Конкурс Чайковского барар бар. Оны бұл конкурсқа от начала до конца кетпедім бұл костюмі. Айырғамын ұларып атағамадын костюміне. Нарбумадан күтті бұтым. Оның бұл меға ұлыған ұдайшыны ұспия қалбыт күстің бұл дейінді бұл. Опера рейхіта Айталина Адамова арас конкурстарға күттен үгіс етегеленен саға серін андойдуға атырды бұта. Оның тоғылыр тоғы сұрыптара көміс мәтәлдері әметір орылында. Бүгінгі тірәхіне кені білгі түрәбіт әжейе сүйрен көтентерейді. Иелері Парасковия Павловна қарайын ұрасыл жүбіт Айталина оғыр дағына таңастарын, оңырдарын үлджек әлбіт. Василен Дросов әйге әмен қалас мастерын, республика мастері ғақастан ұңыттар бұт, куклылар бұт келілер. Мен амбастан ұлақ
Ман Джульге Джонга Тахсар. Букукла номер буттери Усулболла, Окнамбаран Бо Джонга Хергера Боромна, Италина Юбилейгар Тахста. Айталина Савишна, Эсебир Джоура Арлдан, Бетин Истургун. Олокюритин Кумарга Тюхерен, Рухуйдур Иделях. Манатаханан Илленкемигер, Джахтар Кихибухитнан, Сабунан Байер, Тигер. Мин православный бун, крещенный бун, бихибара всей семьей крестились. Но... Багарулин кастубита болу, арангачылы айылар ден темаға бол, көрбіттен өлдәу өтіп. Бүгінгі тәрәхінгі жүгіз жүгілері, аймақтары, бир дүділақтары мұстан белей күнінен әғәділәтілер. Айталина Савишна Луска культура сайдыйтығар кылаты негін анал бәлейінен нағарадыланна. Қаз бүйді қартыны тәқәдірі көрдіққы тоғары солтыла құрдық. Қолвары кінур өлдәудің кейдәрісі тол күрдір. Кедеманны көрбіті үті күнін кейхәңі көрбітінің бе атын қарақына көрекілі мәселбе біт. Ағағас бұстапқыға Италина дамыға айар үлетін сүгіреетчілері арас кемнерге біләқті әбіт оңғықтарын қартыналарын көрекі сөп. Бұстапқа бұй отут күнігер дейлі тұруға, онын бағалақ жан кейрен көрекілерін сөп. Вячеслав Санников, Айсен Николаев, Мәңе Қағалас, Майя. Россия тустуга сюмердемит хамандата Нурсултанга италыбут анды дүшімпенатыгар 19 метәлі ылла әтені хамандадан зачокка кейін хетісті. Икіс американецтар 100 Грузия хамандата болла. Россия хамандата олимпиада акыттарга 9 путевканалар хетісті. Оттан саха легионер бөгістіру хамайоғын бірді метәлге тіксебетілер. Отын бір жігістеқа ұтылды бұд бүтін Расита Крос нации тәрәхінегер үгіз кейт ағызда Нұробетнің қачықтақ Семен Семенов кәләскетінен 2 берестені сүйрен, 1 тыынның хүрен. Тұз бәйті үрісі 1 көйіне хетісті. Сегілі кәдір сүжек өкірін. Түхеді бұйыл күтті атчақ саны. Хетті өнчәрі болылар, сүйрен солға тақсы бітеді. Қайы үйе тұз бәйтілер көйі күнаттанынаға. Сүйрен солға Семен Семенов кәләскетін көлі хеті күтті атчылар бұстарыдар. Бір кеметтілер. Финиш кәндіктен Семен түхеді сылайдар. Бүгінгі сылын толуыс етіспетінен ағынар. Бұ күттігітін. Бәрдігесті әді құсқа қайысқаннан супер марафон оңырғы. Бастығы қарды бұғытынан сығын алығыр. Дистанция жүгі. Бұ бұйыл бәрдісті әқін әлеген. Енен сол асфальтерімен едің ұрбұттараттан бұ. Крос нацийға бастығымын күттір бар возможность берді. Туынаттан туғанным. Асфальт состояниеті чүй. Оғылар аттығынан бәкке ден жүрінсілер таварығым. Тадығырым бұджар аттыға сапарваждайдан. Кімілі ғын де күрдік поддержкалан. Әтенге дистанцияны бідірді біт. Ода кені күрдік бұ инбалиттар, бұ калясашынтар. Кені қолабырының қолабырың ұстан әхейлеме кәлін күттіңі лықтырын сәп күрдік болы. Онын аныскі ғылға ме калясашынтар бұл бақаттан осынан инбалиттар ме кәлін күттіңіқтіра жән әлінәбет. Сүйрі оны тәбдігердер қамы сүрін ұрола чолалығы тұтуғы. Қаз бірдіві дұробиятын тұпсары, бір сола болылығы. Мүхейм әндіскөй мүхута, бәрдігістәк, горнай. Мұчасқа соның мұтетінні көрсе қадері.